Cussu fut una briga po su confini, infati ddu est sa famosa Fura'e is dexeoto. De collegare a sa a Orruinas, a su fatu de Orruinas. Orruinas fut giai distrutta, fut giai distrutta e is abitantes furint fuius poita fut ddu iat tentu un'invasione de pulixis. Però ddu iat tentu una liti mala, su chi intendia 'eu naturalmente, ca Desulu 'oliat custu terrenu ca nca fut su suu E invece Àrthana nat, no, nosu teneus s'acordo gosi e gosi. E tando tra issus iant fatu un'acordo, Àrthana e Dèsulu. E at nau, tando feus aici. Su monte chi teneus, ddu teneus causa de is desulesus, cumprendi, infati in cun su 'Acu, prima 'e arribare po nci 'essiri a Gennargentu, ant tentu un'acordo cun is po ponni su limiti, cumprendi. Fut a ddu dividiri cun Dèsulu Però. Funt corcaus genti de Desuli in Olle e genti de Arthana in Desuli no. Poi fut a movere a una certa ora. Ddoi at unu desulesu innoi e unu arthanesu inguni. Ma arrellogiu tandu a cantu a caboni. Is arthanesos nos ant frigau propriu po sa tiranta de su preidi. Ant escogitau unu sistema, cioè nant ca una femina s'est posta d'acordu cun su preidi. Custa femina bit ca fut calincuna femina furba, nci 'etat unu secchiu 'e abba a totus is puddas e cantu a caboni e movent. Però is desulesos si bit ca tontus non furint, ant cumprendiu su mbrollu e ddu at sucediu peri una guerra, difati nant sa fora'e su dexeoto. Tentu una battaglia, ant mortu dexeoto personas inguni, infati est intitolada sa fora'e dexeoto. Nant sa fora'e dexeoto, a nca nd'iat mortu dexeoto, nincunu. Poi ant bintu totu is causas e ddas binciat sempri Arthana, in Olle, furint andaus a firmare a Casteddu E nd'iat andau duxentus, parit ca at nau ca furint, de Arthana, parit ca at nau duxentus, parit ca est in sa storia. Desulo reclamat su terrenu ca nca nosu ndi fustis apropriaus senza motivu, senza tenni deretu. Invece no, nci furint cussus, is maeres cun su bestiamini ddoi furint issus puru e ddus eus sempri tentus in pastura peri primu, primu 'e ndi 'enniri, si ddus afitant a is arthanesus, quindi ddu teniaus de meda custu terrenu. E quindi ant cumenciau cun is cun is denuncias e is processus giai in su millicuatruxentus Però ddus eus sempri bintus, sempri, su millicincuxentus, su millisetexentus e s'urtima sentenza est stetia in su millisexentusnorantunu. E at riconotu su terrenu chi teneus oi, dd'at riconotu a Arthana, esclusivamente a Arthana.